Ambairuwa sini Tirpura hasteni kok borok sini media bondo rokno tamni bagai hingkai tini angoro 17 nong Pepajola Janma Jainagar ni MDC ang tini oro phaimani thake norok ni biskung mukjamani obono kaisa mul karon je ang o kendro o biska thanai je ADC chongbari o candidate ningmani pore je जों election ni sikang kabang ma problem angkha haipana election paimani 11 April 2021 ni salo oroni khoroksa bukuk Bishuloksmi Debroma bo dogana thangai tongmani phirok pro dogana thangai bo adina ang je khnamani report angkai phoni bororo na da tam jani ni hnai bo dogana manai painani bagai thangmani thik aboni jorawo phirok pro bo angkai Zenit Debroma je thaidaini buprang kalayo Zenit Debroma thik bono tanani heka bulai tonglai bani abo hai daro gal ganang kai ob hai got nangkha angkai bini tabuk bo yakro khamya ko yakro bo tanjaka dukuman kha ob hai yakolo chang saiman ka bini basai je Bishuloksmi Debroma phirok phaipro bini buprang no bui tongmani no khangkai mana khaipi mani o mana khaipi mani jorawo je Sanjay Debroma hanai khoroksa IPF tini je saputar o kaminina bini basina jaga roi tane already spot dead khlai khibraka ba jaga na bathari khibraka boni bagai ang oboni sakang bo je borok 11 tarik tanjaman perang 12-13 ang thik dead muitumale 2-3 dini pore ang khayaro ani je mansak ani khomta tongsak ang borok no kisi ja help khaibe kya angoro help khaimene angoro kunu ganang ngai phemene ya angoro ani samani bara oba hanyar nan ya pheba omahai je borok sung bidimana kalaija tabo abo hungkai je tanjaknai Bishulokhini Busla Santo Debroma bo hungkai Bishulokhini Logisang Komala Debroma borok no ang apurna wansuk yani khawat na harka je first judi ang apro ani je MDC ni first salary man khang ke ang borok no anobno ang ani je salary beton man mani na ang borok no dan khaini ani bukha bising ke wansuk ang buina ke prokas khaya aba haike ang kaisa ani promise khaima haike ang bukha tongkha tonman pore hangkai ang tabuk ani je salary abo man mana ang borok no yago donate khikya bang bong ni yago khairgu yakharei borok na ang je manchak abo bai bongni je bumani fik srado ojorabo ang chuba hoka aprubo jeng je manchak ang teise chuba hoka phiaba ani aprubo ani salary maini ni bagai ang aprubo thikbe tabuk ani paitha khaiklayo bongni bagai ang kogro jototak manchak government কোনো কিছু খাইনানি যদি সুবিধা মান খাংখাই ang boni family boni serai ni bagai ang nainai ang tini kogro ang boni bagai kharik sungsa borok tabu je oro borok chini ta khub komla tai chini santa borok ni dokte borok buma bufa tai besa khorok sakai nukung khalai tonglai jamani keba tabu ke nukung kopro jak buma kriyo sungsara chung jotno saimano nukung chini ma ama judi kri hingkang kai nukung sung khaksang mamaya khakhamu boni bagai chung saimano je borok tannai Sanjay Debroma botabo bo jelo bonai kisu bini je onnai khimani tei bo sasti manui tong ni chung khanau kebono onnai khaini rong ni yakagala oboni bagai ang koinai haini hai o kamini heko o elkarni borok wan suklai taisa tini ang bai baksa borok bo sini chanto tai
Jemino borok wa hani teimansa jang borokno ang check bai ang ani ব্যক্তিগত ang check bo borok ka o kamni elkani tara tabuk jara je protome borok hani je mansa borokno help khailika boni bagai ang obhain koinai sung je mansa chini maharaja chini bubagara je wansuk mane bini samung kuni dino sung tabuk bhai borokno ro chinara gobangma leader tongo chini manok babu song tongo chini omdi chok tongo tai chini oro pradesh honok tongo obaki leader khainte panchayat bodi ro tongo borok jotona je mansak sung bhai kyo area no tong kusang tubi mannai kha kahambai borok ma hamjok man poriborton khlaiei samungna success khlailainai borok no amhai kina je theinai si thei thangkona baki kathang tongnai rok kha kahambai tongnan borai sing borok no koyei ang hanya hai khataham hamjak ya hare bobagarni wansukma boban jetan naimana jottona khabaksa khatam jaka success khlaile na nei kok kachare ang tine hanya o kamini bahai ke onukun borokno ani poribar ani family te ani tibra motoni jotta ta khubu korona ang jottona khakaham ke tongna koyo sukma ambai